Hello guys, good morning jotono. Tabuk hinkhe ang ani batai kono kunu kam kwrwi ya, kam tongo. Wngko mai mui ma songjago nai tabuk khai. Hinkhe ang ta mui songnai nokno phunukgano. Oro khe mai bok sai rikha. Eko miya horo kakamuk tanwi tonwi rikha. Thwiya thangbai kaisa do. Bwkhwnai mamang, bwkhwnai mamang kwrwi khe jaga tamo. Bo bai hinkhe eko tha. Hinkhe mui masing bo tongo. Hinkhe tha bai. Hinkhe eko mui masing mosdeng khainai. Omo mui masing sarigano borokno. Ang khe yang tha songnai tabuk. Tha bai kahamuk. Khe wngkha saima tongkho mui masing. Bon tuo. Bono ma sayo. Ang khe yang tha boksa phaikha. Para tha kuphur kuphur. Para tha song suka. Ang khe do tha hinkhe thobo thokjago chaibo mano. Amse u helep painai suka hinkhe yak motokjago mar kheno kosto wng sugo pura. Obo nani ekta problem. Tha bai hinkhe. Guys, nini hadi wngkha mui masing. Oro se rwgwi risinai jaga kwrwi kho. Dal jaga se risinai. Eko. Hinkhe yang gana hadi. Tha bai kakamuk kurugwi tongkha. Tamo moso rok rigana. So guys, hwnkhe nahadi ko ani wngkha mui masing mosdeng. Naikhe wngkhe bisna tongtwtwi sukini suklaio. Ang Bwkha sitra. Tak bo naidi sikamo wngkha, wngkha mai mui songmani ang buino buino sawi se mana haru. Sikamo rok ta. Sikamo mui masing. Bo khe tamo saba, bo nogo thangkha, bo se nogo thangwi se paijak na kho. Hwnkhe ang khe ta, nwng khai to twi phai maya diba hwnkhe, bo nogo thangwi se paijak na kho. Bwrwi hwnkhe omo pura sukini kwrwng sukamo pura. Pura o bwrwi wngkorok kwrwi diba bwrwi sinal rok o sukini yang yang kok sanai tei hai wng sukamo pura. Ego miya horni mui obo khai ego bo hwnkhe eko kakamuk bai wngko tha. Hwnkhe tabuk maisa gana maisa bainai direct malai suando. So guys, hwnkhe takhai mai twi songwi nai chari kharinai rohor bai kha takhai kok khe boni kagoj joma rinani pho hwnkhe tei masa khe dogan thanani bagwi ni mwkhang rok sui tongo bathroom bisingo. Ang khe thunai tabuk kunu kam kwrwi. Manai to sini. Abo phuldi, eyo cream phuldi. मामी ने क्या दिया है, ये लगाओ बोल रहा है, ये देखो। Dogan thangsinai po. ये क्रीम लगाओ बोल रहा है। Yang hal kisa. मुझे नहीं मालूम कैसे क्रीम Sabon solok abo. और ये ब्लॉग बना रही है। क्रीम तो क्रीम है, कुछ नहीं होता। Sari kaham dol rok tabuk hwnkhe dogano phai sok paijak, customer rok masa phano kwrwi, tabuk hwnkhe eko kaisa customer phai sok paikha, wngkha OnePlus eko khulukna bagwi hit ri tongo ayang o, hwnkhe amo paikhe abo khulugwi nai change khlainai rohor sinai display, abo display change khaijaknai eko khulugwi paikha tabuk hwnkhe boni part no. Wngkha o agini atha no swkagwi tongo ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe eko atha thepai tongo teisa kwtal khlainai display thepana bagwi nai ta. Hwnkhe tabuk display thepa paikha hwnkhe oboni kam paisinai hwnkhe chwng dogan soinai nogo thanglai siwano ta. Hwnkhe malai no next vlog o tini ni bagwi aswk jora no norok ani vlog no daily mang tabuk khe nuk sinai tei ani channel no subscribe khai rwbaidi.